Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ripakalebbi nennia kitanreangi alebbirenna pappuang malebbikkeng Bapak Sekcam. Ripakalebbi nennia kitanreangi alebbirenna pappuang malebbikkeng gurutta selaku Kepala Kantor Urusan Agama. Ripakalebbi nennia kitanreangi alebbirenna pappuang malebbikkeng Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Danramil atau yang mewakili, Petta Desa, Bapak Imam, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita, ibu-ibu majelis taklim yang tidak sempat kami sebutkan satu persatu, yang juga insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, pada hari ini kita berkumpul dalam rangka memperingati Maulid Rasulullah. Mammuare maulitta iya essoe weddingngi mancaji saba namalomo dalle'ta, nattuju-tujung jama-jamatta, pole wassele'na taneng-tanetta, mita deceng ana'ta kuwaetopa paimeng eppota. Nasaba perkumpulan seperti ini tabbollo-bollo pammasena Puang Allah Ta'ala. Wettunna mammiraja Nabitta, engka nalabeki malaika, kedo-kedo tuttu jarinna, de nengka nammenye. Makkutanai Nabitta ko Jibrilu, "E Jibril, niga malaika iyaro? Denre pakuperhatikangngi kedo-kedo tuttu jarinna." Aga pappebalinna Jibrilu? "E Muhammad, iyanatu malaika diapparentangngi ri Puang Allah Ta'ala, bilang iya manenna tetti-tetti'na bosie ko lino. Iyatonatu malaika bilangngi batu-batue, kessi-kessi'e, awue ko lino." Makkedai Nabitta, "Tanre patu paddissengenna, apa namoni tetti'na bosie nabilatto." Kadai Jibrilu, "Matanre memeng paddissengenna. Tapi engka mopa tu aga-aga de nisseng bilangngi." Aga iyaro? Iyakko maddeppungengngi umma'mu, maddampe-rampe ri iko Muhammad, massalawa ri iko, pura de naisseng bilangngi siaga pammase, siaga appala diwerengngi. Sangat luar biasa, Bapak Ibu. Makanya, kehadiran kita pada hari ini mengorbankan waktu dan tenaga, mengorbankan materi. Apa tennia totu dui cedde ipake mabbalanca. Insya Allah tidak sia-sia. Pammasena Puang Allah Ta'ala musti ilolongeng. Adapun yang dibagikan nanti itu hanyalah bonus. Iyakko engka tawata, alhamdulillah. Iyakko de gaga tawata, innalillah, sabbaraki. Apa iyakko mauli rata-rata de nagenne. Sabbaraki. Mappakko mettoni tu dalleta. Iyarega biasa tu, yakko lisuni pole mammauli, jaritta wicca male, ellotta mapeddi. Magi nengka, naseng poleka mammauli, iya topa yolo engka, beccu tawaku. Na engka tau terlambat, naliwa loppo tawana. Dalle'na metto. Iyatu dalle'e pura naukkuru Puang Allah Ta'ala, sudah ditakar dan tidak akan pernah tertukar. Ya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi terima apa yang dikasih, kecil atau besar, tatarimai. Ya. Nah, kemudian, maulid yang kita lakukan, ada hikmah yang akan kita petik. Meloki rampei sipa-sipa'na Nabitta, ripancaji akkacuereng, barakkuammengngi salewangengngi pakkatuwongetta lino, salewangeng pakkatuwongetta ahera. Aga sipa'na Nabitta? Iya manenna sipa madecengnge maddibola manengngi ko Nabitta. Tentu tidak mungkin kita bahas satu persatu. Tapi insya Allah, de'tona malampe melo wappalettukeng. Seddi duami sipa'na Nabitta. Apa iyako maccaramaka, de'to nengka namitta. Paling biasanya 1 jam. Diskon 50%. Jadinya 30 menit. Iyako rontai, biasa tappa ututu mani. Nah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sipa'na Nabitta malabo, makacua, mabessa. Dan di sini kita akan membuktikan mega tau poleta. Maka mase-masei tau poleta, tampakkan sifat Rasulullah kepada tamu kita. Ini saya selalu sampaikan. Apa kadangkala mancaji curita, makkada poleka mammauli, de'gaga perhatikakka. Poleka mammauli, de'gaga pewerekka aga-aga. Nah. Rasulullah itu dermawan. Senantiasa membantu orang yang memerlukan. Orang yang membutuhkan. Saya yakin dan percaya masyarakat Tanah Tengah makacua manenni taunna. Mabessa manenni taunna. Iyakko meloki mitai buttinna, iyakko lisuki matu, engka tu tawicca lisu. Iyakko genne' mui. Iya. Dan apa yang kita bawa, Bapak Ibu, itu adalah bagian sedekah. Ya. Mabbalancaki untuk memperingati Maulid itu bagian daripada sedekah. Iyaro passidekkai pattimpa dalle. Bahkan di dalam Al-Quran disampaikan oleh Allah, "Wa ma anfaqtum min syai' fahuwa yukhlifu." Apa yang engkau belanjakan di jalan Allah, maka pasti akan digantikan. Nah, siaga balancata wettunna melo mammauli tauwe, kita meyakini nasellengekki Puang Allah Ta'ala iyatu. Bahkan, "La azidannakum," natambangekki Puang Allah Ta'ala. Iyakko tennia egana natambangekki, musti natambangekki barakka'na. Bahkan dalam riwayat, "As-sadaqah iza kharajat min yadi sahibiha, Iyatu waramparangnge narekko riassidekkangngi, mabbicara iyatu. Engka male tatiwi di masiji'e, engka baki anre-kanre ditiwi jokka masiji'e, mabbicara iyatu. Cuma dena riangkalinga. Aga lise bicaranna? Kuntu qalilatan fakassartani, majeppunna iya cedde ma, tetapi muassidekkakka megana matu. Kuntu shogiratan fakabbartani, majeppunna iya baiccu ma, tetapi muassidekkakka maloppona matu. Kuntu faniyatan fabaqaitani, majeppunna iya anu cappu-cappu ma, tetapi muassidekkakka mannennungenna matu. Makanya sedekah ini sangat luar biasa manfaatnya. Bukan cuma di dunia, tetapi lebih-lebih pasiha matu akkegunana di akhirat. Apa narekko dena ripabbiasa aleta pessu waramparatta sebagai sedekah, engka tu sipa napatuo riasengnge al-bakhil, sipa makeddi, masekke. Iya sipa sekke'e naseng Nabitta, ba'idun minallah, mabela pole ri Puang Allah Ta'ala. Wa ba'idun minan nas, mabela toi pole ri padanna rupa tau. Magi na mabela? Nasaba iyatu tau sekke'e de metto gaga pojiwi. Tau sekke lagi nacacca padanna tau sekke. Apalagi narekko to makacua memenna. Nah, ini bahaya. Kalau kita kembali pada riwayat pangulutta Nabi Musa, engka umma'na diasengnge Korun. Korun ini tau sogi. Tanrang egana waramparanna, purai nappitang. Ia pernah memamerkan harta bendanya, gonci bolana bawang, sibawa gonci lamarinna mappulo-pulo unta teke. Tapi makeddi, masekke. Rielloi sekke'na, rielloi passidekkana, de namelo mabbariangngi. Makkada, "Iya sogi macca memekka, iya sogi mawatang memekka, iya matosi ladde mappallaung, iya matosi ladde makkareso, nappa iko melo malai." De namelo mabbere. Akhirnya apa yang terjadi? Allah murka. Tiba-tiba tanah terbelah. Tenggelam istana Qarun beserta dengan harta bendanya dan dirinya. Habis ditelan bumi, cappu. Lettu makkokkoe masih dikenang. Kalau kita mendapatkan benda berharga di dalam tanah, itu disebut harta Qarun. Karena diyakini itu adalah hartanya Qarun yang muncul kembali di permukaan setelah ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hati-hati. Ya, jangan sampai apa yang dititipkan Allah kepada kita meloki massekkekengngi. Ayakkamme pole caina Puang Allah Ta'ala, cinampe'mi tu, iyako Puang Allah Ta'ala melo malai appunnanna. Nasaba makkokkoe megani melo saingi sipa'na Karun. De topa nasiaga asogirenna, liwani keddi'na. Dena namelo paita, liwani tempona mabbicara, liwani kassara'na mappangkaukeng. Dielloi matu sekke'na, tennia sekke'na bareang, aga pale lekke mabbokoi. Iyarega rekke'na mompo, sekke'na nappitang. Beda-beda cedde'mi tu, sekke, lekke, rekke, sekke. Apa engka tongeng tau, alena namaka bantui tauwe, alena namaka massumbang, tetapi alena tona liwa keddi'na. Kikkiri gella pakutai rekka betti tanru tedo tea cippe. Nah, jadi sifatna Nabitta malabo. Ya. Kemudian yang kedua, sifatna Nabitta macca mappakalebbi, napappadamui anana'e to matuae. Tau sogi kasiasi, to makke pangka degaga pangka'na, pada-pada napakalebbi. Iya tona melo dipaddibola, Bapak Ibu. Napagguruangngi tomatuatta riolo sampai saat ini masih kita lestarikan falsafah 3S. Tuo sipakalebbi, sipakainge, sipakatau. Hidup saling memuliakan, saling menasehati, saling memanusiakan. Tennia sebalikna, tuo sipakalebbi-lebbi, sipakalinge-linge, sipakatau-tau. Gangkanna kadangkala mabbali bola, alena matosi sikku-sikku, alena matosi bokka-bokkai, massikampong, alena matosi tuna-tunai, alena matosi pakasiri. Hanya karena perbedaan pandangan politik, hanya karena perbedaan pilihan, melo sisala-sala. Degaga rogi sangadinna idi mato. Kenapa? Iyakko sehat tuttuki, detto namancaji masalah. Persoalanna, iyakko malasaki baja sangadie, degaga turungiki mammulang sangadinna bali bolata mitu. Iyaro keluargata monri mani nappa taddapi. Iyakko mateki baja sangadie, Bapak Ibu, degaga murusui ujuta. Niga melo cemmeki, niga melo walukki, niga melo sempajangiki, mantaraki jokka di kobburu'e, iyakko tennia sikampotta mammulang. Maka saya sampaikan apa yang disampaikan tadi Bapak Sekcam dan Danramil, bahwa sebentar lagi kita masuk pesta demokrasi. Mari kita saling menghargai. Nasaba detu nariolle pappada maneng pilihangnge. Kalau kita beda pilihan, beda warna, beda pandangan politik, tidak menjadi persoalan. Yang menjadi persoalan adalah iyakko sibombe-bombeki, iyakko sisikku-sikkuki, situna-tunaiki, sijajjariki, hanya karena persoalan pandangan politik. Silakan pilih sesuai hati nurani kita, tanpa menjelekkan, tanpa menjatuhkan pilihannya orang lain. Sipamase-maseki. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Iya tona melo dipammanari anakta, wijatta. Nasaba makkokkoe rata-rata matanreni sikolana anana'e. Rata-rata maccani anana'e, tapi biasa mopa makurang ajara'na. Matanre sikolana, tapi biasa labe riolona tomatoae, de naisseng mellau tabe. Macca taunna, tetapi iyakko mabbicarai, maladde'ni maloppo saddanna naiya tomatoae. Ini yang kurang saat ini. Mari kita kembali tanamkan kepada anak supaya macca mappakiade anakta. Riolo, iyakko labe'i gurutta riolona bolae, ettamaki massobbu. Kenapa? Karena kita takut. Tapi makkokkoe, mabela mopi gurunna, napenrekenni jari, nagoraini. Riolo, saya masih ingat di Sengkang. Iyakko engkai gurutta di kelas e, napalesso songko'na, nainappa messu, metauni jokka-jokka, nasaba engkai songko'na gurutta lesso. Tapi nana'e makkokkoe, iyakko napalesso'i songko'na gurunna, nassisellingi tosi pake. Ya. Tentu orang tuaku masih ingat, iyaro ana'ta riolo, iyakko disuro jokka minreng aga-aga di bali bolae. De napaja tuli dipudang, padecengi yolo tudammu na, nappako mabbicara. Tapi perhatikan anak kita saat ini, iyakko disuro jokka minreng aga-aga di bali bolae, iyarega disuro jokka mattampa, depa natuppu addenenna tauwe, gora memenni. Ini yang harus kita bangkitkan kembali. Makkada massamani ustaz, makko manenni wita anakna tauwe. Elona ria anakna tauwe, tapi anakta aja. Biarkan anaknya orang, tetapi anak kita jangan. Magello matotu diangkalinga, yakko engka anak-anak madeceng batena mabbicara, madeceng batena mappangkaukeng, degaga tarompu sangadinna idi mammulatto matuanna. Begitu pula sebaliknya. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adidik anak-anak kita, apalagi tantangan anak kita saat ini sungguh sangat luar biasa. Depa nassikola anakta macca memenni ma-HP. Dan seakan-akan tidak ada lagi cara untuk menghentikan anak-anak kita tidak main HP. Nasaba makkada toi indo'na, manyameng seddi ko ma-HP, jajini jama-jamangnge, jajini mabbissa penne, massessa, jaji toni tinro essoe, jaji toni arisangnge, pessani ma-HP. Tetapi, kalau anak kita diberikan fasilitas HP, maka perlu diawasi. Nasaba iyatu HP weddingngi mancaji malaika, wedding toi mancaji billisi. Harus dipantau anak-anak kita. Belum lagi di internet. Sudah banyak anak-anak kita kecanduan judi online. Ayakka memma-HP anakta biasa mato magguru, ternyata akses situs judi online. Makanya, sebagai orang tua, perhatikan gerak-gerik anak-anak kita. Yakko makalallainni kedo-kedona, maka perlu kita antisipasi. Yakko mello dui, beli buku, kerja kelompok, dan sebagainya, maka sesekali orang tua mencari tahu, apa betul ia membeli buku, apa betul biaya itu untuk keperluan sekolah. Jangan sampai nellingengmi chip, napake judi online. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, belum lagi apa yang disampaikan oleh orang tua kita yang membawa sambutan, persoalan narkoba, sabu-sabu. Hati-hati. Aja namasola pamatu anakta nappa meloki makkuraga, liwa'ni tu ressana. Didik anak-anak kita. Didik sejak kecil, yako beccu mopa. Tadi anak-anak kita yang menampilkan salawat sangat luar biasa. Saya titip pesan kepada orang tuanya. Berikan motivasi kepada anak-anak. Bahkan yakko parellui, yakko engka anakta dua tellu, maka engka seddi ko tu mappesantreng. Supaya apa? Supaya menjadi investasi kita. Iyako parellu pakkapala akorangngi. Kenapa demikian? Nasaba narekko engka anak-anak napala akorangnge 30 juz, maka diberikan hak oleh Allah mampu memasukkan 10 anggota keluarganya ke dalam surga. 10 keluargana naputtama suruga yatu. Muttamani indo'na, ambo'na, lato'na, nenena, anrinna, kakana, dan seterusnya. Iyako dua anakta pakkapala, 20 keluargana puttama suruga. Iyako tellu, 30 keluargana puttama suruga. Bayangkan. Anak-anak kita tadi ini sangat baik untuk kita berikan motivasi supaya nantinya bisa menjadi penghafal Al-Quran. Banyak pesantren di Bone. Tinggal kita yang pilih. Ustaz, engkaga pesantretta? Degaga pesantrekku, tetapi saya membina di Pondok Pesantren Baitul Mukarramah Welalangnge. Pakkapala tokkoro. Bapak Ibu yang insya sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, didik anak kita, mudah-mudahan bukan hanya di dunia napitakki deceng, tapi lebih-lebih pasihamatu di akhirat, insya Allah. Bapak Ibu yang insya sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, engka paddoangenna Nabitta. Iyakko tabacangeng anakta, maka insya Allah malomo dipattuju anakta iyatu. Paddoangenna Nabitta ri wettunna nabacangeng Ibnu Abbas, "Allahumma faqqihhu fid din wa allimhu ta'wil." Bacakan rutin kepada anak-anak kita. Ustaz, biasa diallupai. Iyakko biasa diallupai, saya berikan cara. Mappammulani baja. Iyakko melo jokka massikola anakta, biasakan salaman dulu dengan orang tuanya. Salaman dengan bapaknya, mamanya, kakeknya, neneknya kalau masih hidup. Iyakko majjamani anakta, capu-capuni ulunna, doakan di situ. Iyakko sitaung matteka anakta, SD 6 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun, kuliah 4 tahun, 15 tahun. Iyakko 15 taung dello doangeng anakta, magamuna, de naita deceng anakta iyatu. Apalagi paddoangenna tomatoae ri anakna, kaddu'ain nabi ila ummatihi, pada-padai tarenna paddoangenna nabie ri ummatna. Ya. Akkeda, "Ustaz, de'na nassikola anakku." Ya, ko de nassikola anakta, ada riwayat juga yang menyampaikan, makkada, yakko engka anana mabbali-bali, matojo atinna, mabetta, yakko matinro anakta, bacangengi inna anzalnahu ri ulunna, bacangengi alam nasyrah di arona, inna anzalnahu di ubun-ubunnya sampai akhir, alam nasyrah di dadanya sampai akhir, insya Allah malomo dipattuju anakta, hatinya akan dilembutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bukan cuma untuk anak-anak, iyakko ambo'na mabetta to, pasijamai, bacangettoi. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan daripada hikmah maulid kali ini, yang pertama adalah sipa'na Nabitta ripusipa nainappa ripammanariwi lao ri wijatta ri eppota. Insya Allah, mengikuti Rasulullah, termasuk mengikuti akhlaknya, weddingngi mancaji saba salewangeng pakkatuwong linota, lebbi-lebbi pasiha salewangeng pakkatuwongeng akhiratta. Di akhirat, kita akan diakui sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum saya tutup, marilah kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada hari ini terbuka pintu rahmat, pintu berkah kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma iftah lana abwaaba rahmatika wa adkhilna fiha. Allahumma nawwir qulubana kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rekko engka atassalakku sitikkitana aja tapancaji bulu'i, rekko engka atakkalupakku sitetti wai aja tapancaji tasi'i. Segala yang benar datangnya dari Allah, segala yang keliru itu murni datangnya dari diri saya sendiri. Sekian dan demikian, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.